Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca mena pesse pole Puang Anga Ridwan Channel 5. Mamare Puang Anga Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining silessurekku, ya pura subscribe Puang Anga Ridwan Channel 5, mamare Puang Anga Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Ya, de'pa napura subscribe Puang Anga Ridwan Channelnya, jangan lupa subscribe, like, komen tentunya. Dan tentunya juga saya ucapkan juga banyak terima kasih, mamare Puang Anga Ridwan Channel 5 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk sining donatur atau pabbere mappemmali silessureng purae makkeguna baca-baca nappemmalinge atau maddonatur toni, saya ucapkan banyak terima kasih, mamare malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napada engka manekki pemeng silessureng mabbere ri Puang Anga Ridwan Channel 65. Dan untuk sining donatur elo mabbere atau mappemmali silessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi pakkoling nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Ridwan di nomor rekening 488101023901532. Jadi mamuare silessureng pabbere malleppi-leppi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng mabbere pemeng ri Puang Anga Ridwan Channel 65. Iyana silessureng lo walaki baca-baca, iyanaritu baca-baca silessureng nakko loki matinro, passappo melo matinro, biasa tu nakennaki kuliuretta anu masasalae pole padatta pakkira-kira ya lo metto masirati lo ridi, tentunna nasaba nagaru manengngi setang atau tentunna napagiri-giri setang naloi makkegunangngi agguru salana. Tentunya tasappa le takko loki matinro silessureng. Tata carana silessureng, tatare nappasa takitellu, pura tatare, nappa tabaca yolo surah Al-Ikhlas atau Qul Huwallahu tiga kali, Al-Falaq atau Qul A'udzu Birabbil Falaki dua kali, surah An-Nas atau Qul A'udzu Birabbin Nas satu kali. Akko purani silessureng nappa tabaca silessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Alepu salepuna la ilaha illallah, salawa pallapikku, lapaleng Allahu uwonroi asalamareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkolingi baca-baca silessureng makkeda baca-baca silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Alepu salepuna la ilaha illallah, salawa pallapikku, lapaleng Allahu uwonroi asalamareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro silessureng kapang diwalaki, nakko purani silessureng tatare nappasa katellu nappa lioni matinro, insya Allah nasalani tu pole anu mappigau-gau mappejae, nasaba engkana barakka pole Allahu Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Nasaba akko de'gaga ulleta, de'ga elo'ta, tapi elo'na maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besar mappammulana ero rebbu'na gagae narapi cappa'na ku engka tappa sala ada silessureng, nasaba tau biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya. Dan tentunya juga saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat sining silessurekku yang masih setia bersama Puang Anga Ridwan Channel 65. Dan tentunya saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya, mappamula cappa aje lettu cappa gemme, cappa gemme lettu cappa ajeta, dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.